Misha Reno. Agus is Misha Kieran. Agus fáilte róg go Scoil Chúil Aodha. Tarling in ish agus raimid cuairt. Siúna ní náin. Seo ranga héananig sa dó. Seo ranga cúig agus sa sé. Seo ranga trí agus sa car. Seo mana an ranga. Mas siú é dhéanamh. Is siú é Seo an omar éis. Tá éis mór bhilacinn san as tá cúpla címdeaga timpeall an átha. Tá rálóg gom sa díobh. Dín iarracht é seo a rá, 3 úra as a céile, go tapig. Tá taigigh tógan tóg na tine, tá taigigh tógan tóg na tine, tá taigigh tógan tóg na tine. Tá tóise gom sa díobh. Drochud gan cloch, thar áin nó loch. Cad é. An bhúirtú an freagra ná lechair. Tána chun arána chana díobh inis. An anam atá tá gá gáiríon bhrí a gom. Múntóir Siobhan, agus inis comí dul a rascadí ar ceachtainna.